Alright, mga kasangkayan, maupay nga aga ha aton ngatanan. For today's video, gamit po ang power kalan ko, magluluto po ako hin minatamis nga saging. Ini nga saging, galing po iton han Baguio nga saging, nahinog na po it hiya han Bagyo Christine pa po iton hiya. Kaya la po, nanhingarag po ako. Pinilak na po iton han akon umankon, nanghingarag ako, pagkita ko nga hinog, pinurot ko ngahaw. Tapos ginbalatan, tapos isinun-ad. Pagkatapos ko isun-ad, manguha naman po ako hin, yada nga kung makikita niyo it video, nangunguha po ako hin dahon hin pandan para ibutang ko po iton. So, yana po, katima ko hit mag, ano iton, manguha hin dahon hin pandan. So, makadto ako han bombahan, huhugasan ko po hiya bag-o ko po iton hiya ibutang didto han akon gintutuon nga minatamis nga saging para magkamay-ada naman po hiya hin maupay nga aroma. So, that's it. Thank you for watching.